Arkadaşlar şu an size Trabzonspor albümü kart gösterimi yapıyorum. Şöyle Pedro Manero, Muhammed Şav, Anthony, Urakem, Enis Bartı, Marty Barta, Noel Karaman, Yattara, Slovakya, Maki Gomez, Bakasetas, Victor Hugo, Uğurcan Çakır, Trezeguet, Cornelius, bize her yer Trabzon yazıyor üstünde. Umut Bozok, Yusuf Yazıcı, Göbemin, sonra Jose Sosa, Onuacu. Arkadaşlar Trabzonspor albümü kart gösterim buraya kadardı.